Пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем хула ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Хальхинче халӑха Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев йышӑнчӗ. Ольга Степанова ҫемйипе Ҫӗнӗ хулара пурӑнать. Пирӗн микрорайонта ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Анчах та пирӗн валли вырӑн тупӑнмарӗ тет. Ҫӗнӗ кӑнтӑр районӗнче панӑ садике пӗртен-пӗр 333-мӗш маршруткӑпа ҫитме пулать. Ҫул ҫине вара питӗ нумай вӑхӑт каять. Евгений Кадышев ку лару-тӑрӑва ҫывӑх вӑхӑтра пур енлӗн пӑхса тухасса каларӗ. Тӗлпулӑва килнӗ ытти ҫынсене те тулли хурав пама тӑрӑшрӗ хула пуҫлӑхӗ. Кунта ҫӗр саккунӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килекенсем те, пая кӗрсе улталаннӑ хваттер хуҫисем те пулчӗҫ. Кашнинех саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳме шантарчӗ вӑл.